Salut al ĉiuj, jen vu dir via profesoro. Kaj ĉi-nokte mi volas instrui al vi kiel virusigi vian ideon aŭ produktaĵon en Esperantujo. Vere, estas 6 ŝtupoj entute, kiun vi devas sekvi, se vi volas ke via produktaĵo estu vidata kaj poste aĉetata de ĉiuj esperantistoj ĉirkaŭ la mondo. Kiel vi aŭskultu min, ĉar mi jam alŝutis pli ol 250 filmojn. Pli ol. Do, mi scias pri kio mi parolas. Do, nun, la unua ŝtupo. Unu. Enmetu la vorton Esperanto en la titolon de via produktaĵo. Ju pli da fojoj vi povas uzi ĝin, des pli sukcesa via produktaĵo estos. Du. Uzu la bildon de Zamenhof. Ju pli da fojoj, des pli sukcese. Ne forgesu pri tio, se vi povas uzi grandan bildon de Zamenhof kaj aldonu koloron al la bildo, vi estos ege sukcesa. Tri. Simple priparolu Esperanton en la produktaĵo mem. Kvar. Parolu pri Esperanto tre pozitive. Aŭ tre negative. Vere ne gravas, vi simple devas elekti unu el la ekstremaĵoj. Do ekzemple vi povas diri ke ĝi estas la plej bona lingvo en la tuta mondo. Ĝi superas ĉiujn aliajn lingvojn. Aŭ vi povas diri ke ĝi estas la plej aĉa afero ekde la tempo de Jesuo. Vere ne gravas, vi simple devas elekti unu el la ekstremaĵoj. Kvin. Kaj verŝajne la plej grava. Ne uzu Esperanton mem. Se vi volas ke multe da homoj diskonigu ĝin, uzu la anglan, hispanan, la ĉinan. Vere ne gravas, sed se vi skribos en Esperanto, estas problemo. Multe da homoj tre ŝatas Esperanton, sed ili estas komencantoj kaj verŝajne ne komprenas vin. Do, elektu lingvon, kiu ne estas Esperanto. Ses. Uzu la nomon de tre grava institucio aŭ entrepreno en via titolo. Do ekzemple se vi povas uzi Google-on aŭ Microsoft-on aŭ eĉ ekzemple iun gravan universitaton, verŝajne multe pli da homoj rigardos vian produktaĵon pli profunde. Do, mi esperas ke vi ŝatas ĉi tiun merkatan lecionon kun profesoro Evildea kaj se vi ŝatas ĝin, diskonigu ĝin, ŝatu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Aŭ mi trovos vin kaj verŝajne kreos multe da fekaĵoj pri vi mem. Ĉi tiun edukan filmon ebligas Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Perdue, Craig Robertson, G.B.Ante, James Harland, jzknuckles, Ludisto, Margarita, Killpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, kaj you know who.